Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya di channel Pijat Sehari-hari, channel yang akan memberikan edukasi spesial untuk pijatan refleksi khususnya di bagian tangan, yang bakalan saya share dan saya perlihatkan trik maupun tata cara untuk pijatan refleksi untuk kita sehari-hari ya teman-teman ya. Baiklah, seperti biasa di video kali ini, seperti biasa saya akan memberikan video edukasi maupun pengetahuan pijatan refleksi yang pastinya sangat mudah dan sangat cepat kita kerjakan maupun kita laksanakan di rumah ya teman-teman ya, tanpa menggunakan bahan, tanpa menggunakan alat-alat apapun ya teman-teman ya. Cukup hanya dengan menggunakan jari kita tengkat-tengkat sedikit, dan pastinya semua penyakit, semua masalah, semua gejala yang ada di dalam tubuh kita pasti akan terhindar atas seizin Allah yang pastinya ya teman-teman ya. Dan jangan lupa berdoa kepada Allah yang Maha Kuasa. Risalah kesembuhan Allah yang menentukan, dan kita hanya berusaha, dan saya di sini hanya sebagai perantara saja ya teman-teman ya. Oke, untuk video kali ini seperti biasa ya teman-teman ya, di channel Pijat Sehari-hari ini saya akan membagikan tata cara maupun trik ya teman-teman ya, yang pastinya sangat mudah kita kerjakan ya untuk penyakit batuk ya teman-teman ya. Yang pastinya batuk ini pasti semua orang mempunyai penyakit batuk ya teman-teman ya, pasti sudah terkena penyakit batuk. Tapi tenang saja teman-teman ya, di video kali ini, di pijat kali ini saya akan memberikan edukasi tips cara menghilangkan penyakit batuk kita tanpa ke dokter dan tanpa obat-obatan apapun dan tanpa bahan herbal apapun. Cukup menggunakan pijatan titik refleksi pada tangan kita yang insya Allah akan sembuh untuk 1 hari ya teman-teman ya. Mantap sekali. Untuk pijatan yang pertama ya teman-teman ya, langsung saja ya teman-teman ya, saya kasihkan untuk bocoran titik refleksinya. Untuk titik refleksi penyakit batuk mudah saja ya teman-teman ya, ternyata mudah saja. Kita hanya cukup menggunakan tangan kiri kita, lalu titik refleksinya bukan di sini, bukan di sini, bukan di sini, tapi ada di ruas jari kelingking di bagian tengah ya teman-teman ya, di bagian sini ya teman-teman ya. Sudah saya kasih tahu ya, di sini ada tulang ya teman-teman ya, tulang dari kelingking, ambil tengah-tengahnya. Nah, di sini ya teman-teman ya, titik refleksi ini untuk penyakit batuk ya teman-teman ya. Untuk caranya tinggal kalian tekan-tekan saja di sini ya. Apabila batuk Anda sudah mengeras, sudah mulai batuk ya teman-teman ya, sehabis batuk jangan lupa minum air hangat 1 gelas saja ya teman-teman ya. Dan jangan lupa silakan tekan titik refleksinya di bagian sini ya teman-teman ya, di bagian sini. Iya, di sini teman-teman. Kita tekan, tidak usah keras-keras ya, hanya ditekan saja 1-2 menit saja ya teman-teman ya. Nah, titik refleksinya di sini kita tekan selama 1-2 menit dan rasakan perbedaannya. Insya Allah atas pertolongan Allah, penyakit batuk Anda pasti akan hilang ya teman-teman ya. Di sini titiknya ya teman-teman ya, di sini silakan tekan. Ini lebih amannya bisa kalian terapkan di pagi hari ya teman-teman ya. Setelah habis subuh, sholat subuh di pagi hari, silakan kalian tekan di sini selama 1-2 menit. Insya Allah di pagi harinya itu sampai siang, sampai malam, dan sampai keesokan harinya batuk Anda pasti akan hilang ya teman-teman ya. Silahkan kalian tekan di bagian sini ya teman-teman ya. Ini titiknya sudah saya bocorkan kepada kalian ya teman-teman. Baiklah, semoga video ini bermanfaat ya teman-teman ya, dan saya doakan untuk kalian yang mempunyai penyakit batuk segera diangkat penyakitnya, dan pastinya kalian bisa sehat dan bisa beraktivitas kembali ya teman-teman ya. Oke, jangan lupa untuk kalian yang belum subscribe di channel saya ini, silahkan klik tombol subscribe-nya ya teman-teman ya, agar saya dapat bersemangat lagi memberikan pijatan edukasi pijatan titik refleksi kepada kalian, yang pastinya bisa kita kerjakan dan bisa kita laksanakan di manapun kalian berada ya teman-teman ya. Baiklah, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat, dan semoga kalian yang punya penyakit batuk semoga diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terima kasih, semoga bermanfaat, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.